3D sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang maray na hapon po gararay sa kabos ng mga parantabay. Biyernes po ngunyan. Minapa sa indo na naman ang programang 3D sa GB. Mag-irabaiba naman kita sa gudyan na alas 5 nin hapon. Mag-uro-restorya lamang kung ano po ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalabotan. Ang programa nga niya to sendo sa karayang buot ka na opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Sa lalo technical si June Napoles. Sa IT si Jerome Martinez. Sa News Base si Nicole Gloriani. Sa social media si Ciara Leron. Kami po kabos, nagpapaabot sa endo nin pangungumusta ngunyan na pagkahapon na ni. Medyo nagtataga torotagitin na naman dyan sa luwas. Mga nakatutok sa traditional radio, 729 kHz. Siriman sa Facebook Live, sa DCGB News Online, sa iba pang application. And sa kabos-kabos na lugar na pigabot kin sa tuyang broadcast. Ang samuya pong invitasyon na sabayan kami digdi sa programang ini. Madali yung sunari. Pizza gis na naman kan Oktubre. Anyway, so mga mamerienda ngunyan. Kasabago, nagmerienda kami dyan sa SM. Kaibanan ko sa amigong Elmer Año Nuevo. Ginatan sana. Tapos sarong buting tubig na pambusol. Solve na. Miyanres na nagtuturo tambay kami dyan. Palipas-lipas. Maranapong pala kay King Reginaldo. Sige. So, diretso po kita kan sa tuyang istorya digdi sa 3D sa GB. Ngunya na pagkahapon na ini. Yan. Inutuntang ko na po ini mga nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Yan. Ano nga ya? Haros baga iba-ibang parte kan Pilipinas yugo-yugo na. Yan. Poon sa north, sagod sa south, tinamaan nanin makusog na linog. Poon sa north, sa Baguio, the other day,
tinamaan kay makusog na linog. Pagkatapos, sa Cebu, tinamaan man kay linog. And Kasubago, sa Davao, 7.6 magnitude. Yan. But sabihin, mga tugang, sa mga trench, mga fault line, nag-iiraro na. No? Nag-iiraro na. Mala gani, itong duman sa Davao, pati digdi sa tuya, nakamati kita. Although sa bagong aga, siguro, dahil ko na feel kimaray, may pigigibo ako. Pero sa iba, sabi nga ni kasubago kan mga nakaoron ko, pati nga ni suaki ko, namati ang mga papa so linog. Sabi ko, busy man gano'n ako sa kung anong pigkuti-kuti ko sa araw. Sa ayala nga, namati mi nga, namati ang so linog. Pala sa ibang eskwelahan, ibang LGU, digdi sa tuya, nag-suspend kan klase. Yan. Because of that tremor. Yo. Mariray kidiit. Taal daw nangyari. What if kung nabanggi na naman, nasa tahawan kan pagkaturog sa mga tao, inda sana. Tadumabaga sa Cebu, banggi ito namatian. Sa Baguio, Aldao. Sa Davao, kasubagong mga 9:30 sa pagkaaga. Yan. Data man easy kung ano sa mga damages. Although may mga nagkadaranyaran. Taaro ka itong kusog na ito. Pirmi na nanggad na may madadanyaran. Mga tinampo, edifisyo, pati nga na sa mga pasyente sa ospital, inirluwas. Of course, sa open space. Yan. Natitesting so tuturo sa tuya. Duck, cover, and hold. Yan. Natitesting. Kung araw kaning aldaw. Pagbanggi, inda sana. Data aram kung ano ang sitwasyon. Ta iba man siyempre, di man po yan pati ki, ano yan, di man po pati yan ki pigpipiling oras. Unlike kaining bagyo na natatrack mo, nasususog kung saan ang direksyon. Ang linog, dai. Yan. So ngunyan, ang araw kaining sitwasyon, tabako na pati karaw-karaw, ang magnitude, ang kusog, ang intensity. Kan araw kaining mga pagyugo-yugo. Kumusta daw kaya ang kalidad kan mga proyekto tadigdi? Kan mga enot, nagpagibo kita kay mga pigapod na typhoon-proof building, school buildings. Tangani ngayang kung may makusog na bagyo, naiiralayap ang mga atop. Kaya nagpagibo kay mga pigapod na typhoon-proof na mga school building. Ngunyan, sa gobyerno nagpagibo kay mga high-rise school building. Ang pinaka, apat na eskalon na mga eskwelahan. Mga school building. Maski sa kadumuman, igwa ka yan. Lalo na sa mga elementary school. Pinagiribuan baga ki mga aralangkaw na school building. Apat na eskalon.
mapagalon nga ni ang pag sakat baba, apat na eskalon. Ako nga ni ako antos duman sa pambira na ako magsakat tumantat. Third floor, so pigsusundo ko. Ngunyan na napot, anong klaseng pakagibo? Ano yan? Nasa tamang standard daw? Di kalid daw ang pagkatrabaho? O kung ano? Ito dapat, masiguro. Kung ang pagkagibo kan mga school buildings talagang matuos, masarig. Iyo? Na kung alimbawa sa nadet na mapigahagad, may sitwasyon na arog kayan. So mga aki reaon sa classroom. Yan. Paparaanuhon yan. Ano? Dito mapigahaga. No di, siyempre araw kayo ng mga sitwasyon. Tapos sa mga aralangkaw na buildingan nagkagarawa. Sa Sibugani, baga. So, kampanaryo. Sa nito o sa daang bantayan nito. Napalod. May mga building na nagkagaraba. Ining mga proyekto tadigdi. School building, iyan na tulay, etc. Kung na substandard ang pagkagibo kayan, ay dipisil. Di kita makatiwala. Lalo na ngunya na dakol kay mga nagrolawas na istorya, na ngaya sa radyoton ang binugtak na kabilya, etc. Substandard nga ni. Can it stand sa araw kanyang mga sitwasyon? Iyan ang dapat gayod na ogidon kan mga structural engineer, etc. So mga nagtatrabaho diyan. Bako na for the sake na makapagibo ki proyekto. No di, so kalidad lamang. Sabi nga ni kayan, ining mga sitwasyon ngunyan is no longer a joke. This is real. Na nag-iraro na ang mga plates sa irarom kandaga. That's why krear na kiaro kayo ng mga pagyugo-yugo. Itong babantayan tang The Big One sa Metro Manila. Sabi ang magnitude ka to mga 8. Yan. Inda siya na. Di man lugod. Di man lugod mangyari ang araw kaya ng mga sitwasyon. But, may mga sinyales baga. May mga sinyales. Tayo nga niyan. So, north, niyugo-yugo na. So, Central Philippines, Iuman, and lately, Kasubago. So, Davao. Davao Oriental. Although pa ko man, so, epicenter ka ito, medyo oro-arayo man. Pero still, namatian so, epekto ka ito. Yan. Kaya, anong gusto sabihin, tabi? Gayod, yan ang magbarakli kita. Magbarakli kita. Okay. Sige. So, yan po and di kita makasabi na ngaya tapos na ito. Kagurangnan ang nakakaisi kan mga pangyayari digdi sa tuya. Medyo makagarabo baga
ang mga pangyayari. Ano? Baha, pagtugakan bulkan, paglinog, etc. Iyon na yan ang sitwasyon. Digdi po sa satuyang kapalibutan. Although, bako lang digdi sa Pilipinas, maging sa ibang nasyon, may mga nangyayari man na araw kayo ni. May mga sitwasyon na nangyayari man sa ibang nasyon. Okay. So, let us pray for Davao. Ano? Yan. At dipisil. Davao Oriental gaw dito. Ito duman sa Manay, baya. Puro tukso tinampo, tapos etc. mga damages. Yan. Okay. So, sana dahil mang kidakol na mga nagkadiriskwado. Duman sa mga duman sa lugar na ito. Yan. Okay. Kita bagadagi sa Pilipinas, dakulong kita kay mga fault lines. Baka, sabi nga kaniba, paano, dakulong nga kay mga fault finders. Yan. Maski digdi sa tuya, sa Bicol, iko kita kay mga fault line digdi. Kaya minsan baga, namamatian tamanaan mga pagyugo-yugo. Yan. Ayan na Philippine Trench. Yan. Tapos kung sa lingon nindo sa mapa, kung arin ang mga fault lines, igwa. Yan. Pero sa nagayod sa Palawan, pero pambihira man magkigwa duman kay araw kayan. Pati nga ni bagyo, pambihira man duman. Minaagi man kayo duman. Pero ano pa man. Okay. 20 minutos po. Makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. Sa iba pa niya ito mga istorya, mga tugang. Ano? Yan. Maswerte ang Pulanggi. Maswerte po ang Pulanggi because napili ang Pulanggi na tugdukan kan Philippine Science High School. Yan. Iguana kayang actually, ini po na ining mananangod sa pagbugtak nin Philippine Science High School. Kan panahon pa ini ni dating Congressman Joey Sarte Salceda. Yan. Pigbubusol niya talaga ining magkaigwadigdi sa tuya. Kay Philippine Science High School. Yan. May nabasa na ako kaya na item mananungod sa sabi ni King ang mga nangyayari ngunyan yaon sa Holy Bible sa Matthew chapter 24. Yan. Okay, salamat tabi King, ato nata basahon ti itong so anong ngaran kayo ni? Itong manunungod sa sa pagbugtak nin Philippine Science High School dyan sa Pulanggi. Sa Pulanggi. Okay. Dakula ko na tabang-tabi ini. Taigwa man ki Pisay. Yan? O yan ang dyan sa Goa, Camarines Sur. Igwa dyan ki Pisay. Ngunyan, tanganing mas matauanin tsansa,
ano ni, ang mga tagadigdi sa Bicol, in particular sa Albay, Sorsogon, Masbate, and Catanduanes. Nadaina magduman sa sa Goa, ta dakulo naman duman, pinagmaray na bugtakan nin branch digdi sa Tuya. Ayan, magayon, igwa na dyan napipili na area na bubugtakan kani. And we have to thank sa initiative ni dating Congressman Joey Sarte Salceda for his initiative na makahagad duman sa itaas na mabugtakan digdi sa Tuya ki branch kan Pisay. Aramindo anong ngaran kay ni uyan ang dakulong ki mga digdi o sa Tuya na mga matitibay yan yan po digdi mas madali na po na kunbaga dahil nagkatakaipuan sa mga akita dahil nakaipuan magpasiring duman sa Goa. Pero bako man nga next year ano pa sa naman yan o yan ang approve na, pero siyempre it will take time pa yan ini po mapahiwas ang yan ang Science and Technology Education Program yan da ining pagbubugtak nin bagong campus susug sa Section 6 Paragraph P kang Republic Act 12130. Yan. Okay? So, magayon po ini. Baka lamang sa mga makuapo ko, magkasabay naman digdi. Yan. Okay. Mga matalian, yan, yan ang nag-reskwela dyan, more on, yan ang science nga ni and technology. Scholar ka pati. Kayo ni an babantayan ta. Ayan. So, taod-taod ron ta. Supposedly, ang plano ko ta na kayo ni digdi sa daraga. Sa daraga ko ta na. Pinagmaray na gibo na sa naduman sa sa Pulanggi Itugdok. O di ayos baga. Ayos mas magayon nga ni bako diyan na sa Pulanggi ora niman yan bako man sana bako mamati yan ang karaw-karaw ang paglalaog dyan sa Pisay. Garo man sana yan high school kan UP. Yan Philippine Science High School. So mga ang paglaog dyan maagi ka man sa series of yan ang examination. Ayan. Ni po digdi Republic Act 123-101.
an act expanding the Philippine Science High School system, further strengthening its governance and management, repealing for the purpose Republic Act number 8496 or the Philippine Science High School System Act of 1997 and appropriating funds therefore. Yeah. Pirmado po ni Presidente nakabugtak digdi this act shall be known as the Expanded Philippine Science High School System Act. Yan. Okay. Tapos digdi pirmado ni Marcos, this act, which is a consolidation of Senate Bill 2974 and House Bill 9226, was passed by the Senate of the Philippines and House of Representatives on June 9, 2025 and June 10, 2025 respectively. Ayan, okay. Tapos, igwa pa digdi, ayan. Okay. Una digdi, in the establishment of future Philippine Science High School campuses, the PSHS System Board of Trustees may consider the following location: First District of Aklan, Pulangi Albay, Ubay Bohol, Lawag City, Ilocos Norte, Labangan, Zamboanga del Sur, 3rd District of Cagayan, General Santos City, South Cotabato, and Bukidnon. Yan, okay? Ayos ba kayo niya, congratulations, tabi. Dakulaon na bagay tabi ini, na makabugtak dyan. O di mabugtak naman dyan kay building mga nosaro. Babadjeta naman iyan. Sa tuyang gobyerno. Okay? Sige, alas 4:30 na po ang oras digdi sa 3D sa GB. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tuhod, siko, baywang,
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Okay, sige. Sa kaduang kabtangkan sa tuyang programa, digdi sa 3D sa GB. Yan. Oy, mga taga dyan sa Pulangi, ano? Yan. Dakula na bagay tabi ini yung turnover kan mga farm to market roads. Yan. Diyan sa Pulangi. Ato na tayo yung takon okay. Ini po yan ang yan ang funded ini kan Department of Agrarian Reform. Yan. Ining farm to market road. Completed na ini. Big turnover na nga ni. Pintor, Kinortilan, La Purisima. Siya nini June sa upland ini. Ining FMR na ini. Yan, giyo gayod. Kundi ako nasula sa paitaas ini. 2.72 kilometers. Pinunan ini kan last year and natapos kan July 10. Ano? Yan. Funded by Department of Agrarian Reform. Yan. Yan yan. Si Mayor Giselle and yaon duman together with the guest from Department of Agrarian Reform. Dakulang tabang-tabi ini sa mga taga dyan sa lugar na yan. Pintor, La Purisima. Yan. Di, iguan na lamang ki magagamit sa mga parauma bako na sharing kay ito kan mga panahon na nadidefisilan ang mga farmers sa pag-transport kan sa indang mga produce. Ano ini ibig sabi ni ano yung tabi classmate Moneyboy kan ano yan ang masiram na aqua well. Pero may pa nagdarangog sa tuya. Ano yung ibig sabi mo digdi tabi? Di ko sabot. Paki klarar tabi. Kung ano yung ibig sabi mong kaibanan dyan na banggi. Ano yung ibig sabi mo tabi? Nakaantabi ini si Moneyboy. Okay? Sige. Paki-chat na lang tabi kung ano ang gusto sabihin. Okay? So, yan. Apera po kayo ni
igwa pa kay mga proyektong gigibo diyan sa 3rd District. Kan Albay. Ano? So mga dating i-implement na mga programa digdi sa 2nd District, pigdadaraman duman sa 3rd District. Ayan. Iyan ang kagayunan kay ni. Okay. Ayan, araw kaya na at least ano yan ang na-replicate man duman sa lugar na ito. Ayan ang mga programa. Ayan, ini mga programa sa NC2 na dating pigigibo digdi. Duma naman sa 3rd District pigi-implementar. Ayos bagano. Ayos. I see. Iyo. Okay. Iyo tabi, classmate, lawas po. Alas 6 gayod tabi. So dinner for a cause. Yan. Diyan sa LC3. Garo kaintra ka digdi Iyo tabi, mag-atab sana. Tanganing magkakokimare na pwesto. Okay. Sige. So, ini po ang mga kagayunan diyan sa mga programa ni ni Kong Adrian, buda ni Mayor Giselle, kan Pulanggi. Iyan ang karahayan diyan. And syempre, sabi tangani kayan, yan ang yaon manggiraray si Kong Joey. Yaon manggiraray si Kong Joey sa pag-akudir. Kung ano ang may tatabang niya dyan sa yan ang 3rd District kan Albay. Ayan, Dahil man pwedeng yan ang pabayaan. Kaya siyempre, nag-aapot-apot manggiraray si Kong Adrian kay uncle niya kung ano ang mga dapat. Iyo? Okay? Oni, sabi digdi launching and turnover ceremony of the SDO School Division Office Albay Weather All-Weather Learning Kit at Libon East Elementary School. Ayos bagano. Di tinarawan man so mga yaon sa Libon ki kit, all-weather kit. Yan, magagamit man hindi ni sa indang mga eskwelahan. Yan, kay puwan man talaga, lalo na ngunyan ng mga panahon na ini. Yan, so sige-sige ang serbisyo. Sige-sige ang serbisyo. No? Sabi nga ni kaya no boundaries. Padagos ang pagtaonin tabang. Iyo? Yan ang karahayan kay ni. Kaso saro, sa Teacher's Day, tinarawan man pinaugmaman sa mga teacher. Ayos baga. Ayos baga ang pahit. Yan ang karahayan kayan. Okay. Kasusaro baga tinukatanaman so so manangot sa bill na big file ni Kong Adrian. Yan. Garing kaso saro kasud makutana mo yatang makaoron si Dr. Cedric kung ano so resulta kan sa indang yan ang lakaw duman sa Cebu no di natika po kita sa oras ta boarding time na yan
Okay lang. No problem yan. Okay? So, anyway, ang pagtabang kan sa nga ni baga social cares, husto na sana. Yan. Sabi nga ni, no boundaries. Ano? No boundaries. Yan ang karahayan. Iba man ang pahit ka ni King. Iba man na siya ng dinner for ikos. Dahil mo siya na pagbarag, tadipisil yan. Okay. So yan, ano? Ada daw ba? Baka lamang ma-honra kita. Pigapodan ko si Dr. Cedric sa messenger. Baka lamang ma-honra kita. Kunya ako na sa digdi. Ayan. Garo day pa nag-ring. Day gayod. Okay. Sige, anyway. Mga tugang, diretso po kita kanibapan niya itong mga istorya, ano? Ma-shift kita kay ibang istorya. Okay. Yan. Ining mananangod sa naramdaman nindo kan mga nakaagi na disponer sa ako Bicol nin fundo para sa rehabilitation kan Aleco. Pinaagi so fundo sa National Electrification Administration. Yan. Okay? So, ano na ngaya? Nag-groundbreaking na nga ni baga dyan sa Piretong Substation, sa Ligaw, sa Kulyat, siyempre ito, digis sa tuya sa Legazpi, may Santo Domingo pa. Tanganing mapakaray na ang serbisyo kan Albay Electric Cooperative. Yan. Okay. So ano na ngaya ang sitwasyon? Sabi po ni ako Bicol Representative Pido Garvin na personal niyang tinukar na ang manunungod sa rehabilitation kan Albay Electric Cooperative. Kaampang si Energy Secretary Sharon Garin na maghanap nin mga paagi para mapakaskas ang pigigibong rehabilitasyon sa Aleco. Yan, ano? Okay? Sabi ni Kong Pido na si Garin nagpangako na maghanap nin mga paagi na i-relax na DOE's 80% completion policy. Saro po ining requirement na 80% kan first phase kan proyekto dapat makumpleto bago may paluwas ang dagdag na pundo. Ipigpaliwanag po ni Kong Pido na yan ang pwedeng i-relax dahil ang takaipuan kan Aleco ang padagos na rehabilitasyon asin makamit man ang sarong pagsiservisyo nin sarong kooperatiba na masasarigan abot kaya sharing man time o kaya di kalidad na serbisyo. Sabi ni Kong Pido na ang DOE asin ang manamiento kan Aleco sabot ang mga frustration o kamunduan kan mga residentes kan Albay dalan sa kada bes na brownout
or power service interruption, yan. So, may mga pagbabago naman. Sabi niya na siring sa promisa kan manamiento kan Aleco na sa 2027 magkakaigwan in full implementation kan rehabilitation. Magbabago ang sa indang serbisyo asin ang Energy Secretary nagtaonin asigurasyon na ang mga fundo ipapaluwas sa mas lalong madaling panahon. Ayan. Naglalaom si Congressman Garbin na tutubodon ni Garin an sa iyang pangako. Yo? Okay. Nagkaano pala sinda, nagkasabay sinda si Kong Pido, buda si Garin, nagkasabay sinda sa 50th Congress. Pareho sinda congressman and congresswoman during the 15th Congress kan 2010. Yo? Kumbaga, sabi ni Kong Pido, magkasabay sinda, magkabats, asin namumuutan ni Garin ang Bicol. Saro siya sa mga best barkada ni late Congressman Rodel Batocabe. And sabi ni Garin, she will do everything within her power as Secretary of DOE na maayos ang serbisyo kan Aleco sa paraang nitong rehabilitasyon na dapat ma-implement as soon as possible time. Yan. And DOE is also coordinating with the National Electrification Administration, which currently manages Aleco, to ensure transparency and accountability in the disbursement of rehabilitation fund. Aleco earlier secured more than 800 million pesos in subsidy funding for its total rehabilitation and the construction of substation in several municipalities across Albay. Yan. Sabi man po ni Engineer Mark Jesan Lucilo, ang pamuyok kan Technical Services kan Aleco, na ang parte kan subsidy kasabay ang pagpagibo nin Piduran, Bakakay, and Boundary Emalnod Substation, i-upgrade ang Tabaco Substation as in line rehabilitation in areas 1, 2, and 3. Okay? Garbin said, the rehabilitation of Aleco aligns with a Cubicol Party List vision to empower Albay through a stable and efficient electricity supply. Yan. Sabi pa niya, na yan ang ako Bicol Party List does not just find solution to brownouts. We create pathways for economic growth. Ang maasahang supply ng kuryente will attract new businesses and generate more jobs for Albayanos. Okay. Di ayos, baga ano? Ayan. So, we are hoping na ma-facilitate, ma-fast track ang yan ang rehabilitation kan Aleco. Lately, bagatabi, medyo yan ang kulang-kulang na ang mga informasyon mananangon sa power service interruption or brownout. Yan. Medyo kulang-kulang na naresibitang mga, although, igwa pa man gila yun. Igwa pa man gila yun kay mga brownout sa ibang areas. Pero, in due time, ma-resolve na yan. Ang kaipuan yan, bako mas na 800 million, billions ang kaipuan dyan, para mas na total and rehabilitation kan Albay Electric Cooperative. So, sabi nga ni Kayan,
mga 2 years from now. Bako man iradalian yan eh. Ang pagpapagibok yung mga substation, it will take time. Mabakal pa kayo mga gamit, etc. Yan. So, we are hoping na by that time, 2027, magkaigwa na kay total rehabilitation. Yan, 2027. Madali naman sana yan. Yan ang okay. Na pagtaod-taod. Okay. Sige. Bueno, 7 minutos po bago mag alas 5 nin pagkahapon. Oy, palantabi, good news tabi ini sa mga parapadyak. Yan. Sa mga parapadyak tabi, sisa daw kayo niya, sa aga, magkakaigwa ki event dyan sa Sawangan. Sa Sawangan Park. Sa agang hapon. Para ini sa turnover kan Padyak. Turnover ceremony, Padyak Asenso. Sa agang hapon tabi. Yan. Sarasi sa idawdigdian mga recipientes. Ini dako lang tabang man ini sa mga parapadyak sa sendang kabuhayan. Ang kada padyak, so sarong set, ababa na ang 10,000. Ababa na ang 10,000 sarong set. So, bisikleta plus sidecar. Yan. So, congratulations sa mga magiging recipientes ka ini. Dadigdi sa tuya baga. Ang pagpadyak means of livelihood na kaniba. Pigahanap buhay na yan. May mga nakakauron kitang parapadyak. Boundary niya ninda kung minsan 50 pesos. Boundary. Pagkatapos, all the rest, na uyan ang sa inda naman ang dilensya. Kaya maswerte ining mga magiging recipientes kaning padyak sa aga. So congratulations in advance sa mga mga magiging recipiente. Ini po through the efforts pa ini kan AKB. Yan. Hindi sana kung pirang padyakan ito turn over. Baka dakul-dakul lamang. Dyan sa Albay District, dakulog yung mga parabadyak dyan. Digdi man sa Legazpi Port, Iguaman. Kay mga parapadyak. So iba nga ni, piggagamit baga sa paghanap buhay man. Piggakargaan kay mga prutas, etc. Okay. Sabi ni Mr. Neil Oropesa, iskusaron na paulion si Kong Saldi. Sabi baga tabi, mauli. And aampangon ang mga akusasyon kontra sa iya. Deta isi kon nuarin. May assurance ng mga bagatabi si kampo ni Kong Saldi na mauli siya. Deta isi ang timeline. Iya po. Taod-taod doon to na. Okay? Ano ni? May nag-text pa digdi. Sabi digdi a coincidence
the earthquake today in the east of the island of Mindanao happened at 10 in the morning in the date of 10/10, which is October 10, exactly 10 days after the deadly earthquake happened near the island of Cebu. So, that so far recorded over 10,000 aftershock. Yan. Okay. Ano ini? Iba man ini. Okay. So yan, tabi ano? Sige. So, yan tabi ano? So, that is sa aga po. Sa aga po yan. Diyan sa Sawangan Park. Iliunta kon sa Rairi Sayman an mga magiging recipientes kayan. Iyo, okay? So, with that mga tugang, mapaaram muna kita tabi. For the meantime, digdi po sa tuyang programang 3D sa GB. Until next week na naman tabi, magsarabay-sabay kita digdi sa programang ini. Thank you and maray na hapon sa Indogabos. Sa Indung Nadangog, ang programang 3D sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa Indung pag-antabay.